Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiarisimasatta ilaannik takutitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortat siullermeerlutik marlunngormat ataatsimiipput. Aningaaseriivimmilu toqqortaatigineqartut oqallisaasimaqasullu kiisami tassa kukkunersiuinermi ataatsimiititaliamit oqaluuserineqarput. Uku oqaluuserineqarsimaqisut aningaaseriivimmi toqqortaatigineqarunnaarlutik. Ippassaq aatsaat ammarpagut, ippassaq aatsaat takuagut. Toqqortaatigineqartullu isertugaalluinnartut imarisaat avammut suli tusarliunneqarsinnaanngillat. Kukkunersiuisut innersuussutaat Naalakkersuisunit misissorneqaqqaasammata. Massakkut Naalakkersuisunut nassiuppagut anbefalingi aamma revisionsfirmaminngaanniit tunniunneqarsimasut, aamma Naalakkersuisut misissortussaassagamikkit. Naalakkersuisuni ilaasortaasimasut nunatta karsianut qanoq akiitsoqartiginersut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami januaarip ulluisa arfineq-pingajuanni oqaluuserineqaqqissapput. Pisorlu pinartutut isigineqarpoq. Pinartutut isigivisi? Tassami soorunalimi inuiaqatitta aamma uagut utaqqinikuugatsigit, akissuterpassuarnik imaqarpoq, aamma apeqquterpassuarnik peqarpoq, taakkualu aamma mianeralugit pisussaagatsigit tassa utaqqilaartariaqassaagut tamatta saqqummernissaanut. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasup allakkat isertugaatit aningaaseriivimmilu qaammatini marlunni mattunneqarsimasut takugamigit tupaallassimanngilaq. Uanga aamma nammineq malinnaanikuuvunga, imatut oqassaanga tupaallannartutut oqaatigerusunngilakka kisianni akissuterpassuarnik pivugut aammalu apeqqutinik peqarluni. Naalakkersuisut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut kingusinnerpaamik januaarip ulluisa arfernanni nalunaaqutaq ullup qeqqanut akissuteqassapput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisunngorlaaq piffissaq ungasinnerusoq isigalugu patajaatsumik aalisarnermut politikki pilersiguk. Sulisitsisut Peqatigiiffiat taama kaammattuuteqarpoq. Aalisarnermulli naalakkersuisunngorlaap aalisarneq pillugu patajaatsumik politikki qaqugorpiaq pilersinneqassanersoq oqaatigisinnaanngilaa. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aalisarnermut politikkissaq pillugu aperineqarami. Tassa massakkut oqaaseqartiginngikkallarpunga. Sumiiffinni pingasuni killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaaneq septembarip ulluisa 15-ianni atuutilerpoq. Tamannalu GA-mit, KNAPK-mit allaallumi Siumut siulittaasuannit Kim Kielsenimit torrallataasorineqanngilaq. Siunnersuuteqartorli aamma naalakkersuisunngorlaaq isumaqarpoq killeqanngitsumik aalisartitsisoqanngitsoq. Killeqanngitsumik qaleralinniarneq unitsissava, aap naamiliini? Siuliani oqaatsikka taakku Aap naamiliini. Tassami siuliani oqaatsikka taakku attappakka. Pinngortitaq qimerloorneqarsinnaavoq inuiaqatigiinni aammalu nunarsuarmi mioqatitta aamma takusinnaavaat nuna najungarput imartaalu qanoq peqqarniitsigisoq. Tassa unitsinneqassanngilaq qaleralinniarneq killeqanngitsumik. Tassami killeqanngitsumik aalisartoqanngilaq aamma. Kisiannimi killeqanngitsumik aalisalernikuupput massakkut. Sumi aalisarpat? Tassa taakku sumiiffiit pingasut. Taamaanngilaq. Oqarnittut sut 15-ianni atulermat aalisarfigineqanngillalluinnarpoq suli. Sumiiffinni pingasuni killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaaneq Karl-Kristian Krusemit siunnersuutigineqarmat KNAPK GA-lu sakkortuumik isornartorsiuipput. Nunatsinnut isiginninnerup innarlerneqarnissaa taamatullu piujuaannartitsinerup innarlerneqarnissaa isornartorsiuisut tunngavilersuutigaat. Isornartorsiuineq qaqileqqinneqarpoq Inatsisartunut qineqqusaarnerup nalaani. Tassa KNAPK-p annilaarutigisimaqaa taama ittumik politikkikkut aamma siunnerfeqartoqarmat. Killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaaneq siunnersuutigineqarmat kattuffinnut tusarniaassutigineqarsimanngilaq. Tamatumunngalu aalisarnermut naalakkersuisoq ima qisuariaateqarpoq. Kattuffinnut kisianni oqaatigineqarpoq ajortuusoq taamatut killeqanngitsumik qaleralinniarneq. Tassami taakku kattuffiit nammineq oqariartuutigissavaat kisianni aamma eqqaamaneqassaaq suliaq. Suliarineqarmat kattuffiit ilalersuipput. Aamma taamatut naammassineqarnerat aatsaat kingornuinnarujussuatigut oqallinneq taanna aallartippoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq kattuffinnut ima kaammattuuteqarpoq. Tusagassiorfitsigut ujartuinerit aamma ornigussinnaanera ammavoq, matu ammajuaannarpoq. Inatsisartunut ilaasortanngorlaat ileqquusoq malillugu ataatsimiinneq siulleq sioqqullugu naalagiaqatigiipput. Kingornalu Inatsisartuni ilaasortaasinnaanerlutik ataatsimiissutigalugu. Ataatsimiinneq Lars Emil Johansenimit ammarneqareermat Inatsisartunut sinniisussat tusarnaariat tusagassiortullu ataatsimiittarfimmiit anisinneqarput. Tassani matoqqasumik oqaluuserineqassammata Inatsisartunut ilaasortanngortut taamatullu Inatsisartunut sinniisussat qinigaasinnaanermut akuerineqarsinnaanersut. Matoqqasumik ataatsimiinneq akunnerup affaanik sivisussulik qaangiummat paasinarsivoq Inatsisartuni ilaasortanngortut 31 Naalakkersuisunullu qulingiluat tamarmik qinigaasinnaanermut akuerineqartut. Oqaatigisinnaavara Inatsisartuni ilaasortat tamarmik akuersissiineqarput. Taavalu aamma tassunga tunngasumik Inatsisartut sinniisussat isertussat aamma tamarmik akuersissiineqarlutik. Inatsisartunut qinigaangaartoq naalakkersuisunngortussatullu ivertinneqartoq 45-nik ukiulik Tasiilameersoq Mala Høy Kúko suliartorngaartoq malinnaavigaarput. Nuuk silarluleruttortoq Inatsisartunut qinigaaqqippoq siullerpaamillu qinigaasut Hans Egedep illuani ullaap tungaa persuarsiortumik ullaakkorsioqatigiipput. Qanittumik naalagiaqatigissaagut. Mala Høy Kúko siullermeerluni peqataavoq. Tassa ivertinneqarnissaq qilanaarnarpoq. Kiisalu aamma akisussaaffimmi tunineqarnissaq. Silarluleruttortoq Inatsisartunut qinikkat bussertitaasussanngorput. Kingumut eqqarsarnartorujussuuvoq ilaquttat tassami ilallu. Annaassisitta oqaluffiata eqqaanut bussi apuuppoq. Naalagiarnerlu aallartippoq. Naalagiareeramillu bussinut ikiartorput. Tuppallernartorujussuuvoq naalagiareernerup kingorna. Kisianni soorunalimi pissanganarpoq ornitassaq. Massakkut ivertinneqartussaagatta. Suu. Ila. Bussillu aallaannaqaat. Namminersorlutik Oqartussanut apissiinnaqaat. Atassutip allaffianut ataatsimiigianngilaataa utaqqiartorput. Naalakkersuisuunissaq imatut takorloorsimanngikkaluarpara, kisianni piareersimajuaannarpunga taamatut inerneqarsinnaanissaa. Inatsisartut ataatsimiinneranni naalakkersuisunngortussat qulingiluaasut ivertinneqarput. Pinngortitamut avatangiisinut inatsisinullu atuutitsinermut naalakkersuisoq Mala Høy Kúko, Atassut. Inatsisartullu ataatsimiinnerat naammassimmat pilluaqqusisut imaaginnavipput. Qanoq misiginarpa taamatut naalakkersuisunngorluni? Tassa tulluusimaarnartorujussuuvoq. Tassa tatigineqarluni taamatut qinerneqarluni assut nuannerpoq inuiaqatigiinnullu sullissisussanngorluni. Naalakkersuisuni ilaasortaalersoq nutaaq alla aamma maani aallakaatitsivitsinni pulaartigaarput. Siullerpaamik aamma naalakkersuisunngortoq Nivi Olsen tikilluarit. Qujan. Tassa ullumikkut naalakkersuisutut sulininni ulloq siulleq. Tassa ukiuni tulliuttuni suna pingaarnerpaatut suliassatut imminut oqaatigisinnaaviuk? Tassa imaattoq oqarsinnaavunga suliassat annertoorujussuit aamma aallartisassavakka. Aamma qalunnut aallartisassavagut siullerpaamik pingaarnertut inuusuttut unittooqasut amerligaluttuinnartut taakkua iliuuseqarfigissavagut piaartumik. Taava aappaattut meeqqat atuarfiat pitsanngorsarpassuit. Taava pingajuattut ilinniarfinni ingerlaqqiffiusuni inuusuttorpassuit tamaanaanna unittartut taakkua aamma iliuuseqarfigineqartariaqarput. Tassa akisussaaffigilerpat kultureqarneq ilinniartitaaneq ilisimatusarneq ilageeqarnerlu annertoorujussuuvoq taakkunani suna pingaarnerpaatut sullitiginiarpigit sukkanerpaamik? Sukkanerpaamik suliffigisassara imaattoq. Qularinagu oqaatigissavara ilinniartitaaneq. Aamma taanna pillugu qinigaavunga annertuumik. Oqariartuutiga annertooq tassa siunissarput qulakkeerniarutsigu ilinniartitaaneq aqqutissaavoq. Taamaattumik nukiit annertunerpaat tassunga atussavakka. Oqanngilanga kultureqarneq ilageeqarneq taakkua annikinnerusumik nukersorfiginiarlugit kisianni pingaarnertut ilinniartitaaneq annertuumik iliuuseqarfiginiarpara. Arlaannik assersuuteqarsinnaavit soorlu suusinnaanersoq? Assersuutit soorlu oqareernittut meeqqat atuarfianninngaanniit 50 procentiinnaat taakku ingerlaqqittartut. Taakkua iliuuseqarfigissavakka aamma inuiaqatigiit naatsorsuutigissavaat naalakkersuisutut allatukanneq ingerlanissara naatsorsuutigaara. Qaninnerujussuuniarpakka inuit. Aamma inuusuttut naatsorsuutigisinnaavaat fjernsyniinnakkut takusassananga ilinniartut. Tikillugit iliuuseqarfigerusuppakka aamma neriuummi annertuumik tuniserusoqaanga inuunermi ingerlaqqiffissat periarfissat nunatsinni ilinniartitaanermi nunarsuarmi periarfissagissaarnerpaavugut, immaqaluunniit periarfissagissaarnerpaat ilaanniippugut. Nivi Olsen, tassa uani Atassut Siumut Demokraatillu naalakkersuisooqatigiilernissinni oqaatigivarsi 11. klasse utertinniarlugu. Ja. Qaqugumita tamanna pilersinneqassava? Tassa imaattoq ullumikkut eqqartutallapparput, ullut tulliuttut eqqartortorujussuarput. Una erseqqissaatigissavara uanga nammineerlunga qineqqusaarninni oqarama 11. klasse eqquteqqissagitit kisianni folkeskole tassa meeqqat atuarfiat pitsanngorsarneqassasoq. Taava kisianni uani tassami isumaqatigiissummi erserpoq 11. klasse periarfissaalissasoq. Obligatoriskiussanngilaq tassa imaappoq. Periarfissatut, aa, periarfissatut. Eqqartulereerparput ulloq siulleq ullumikkut departementscheferlu eqqartuiffigivarput. Immaqa aasamut. Tassa nalunarumaanngilaq, aningaasarpassuarnik aamma naleqartussaavoq, sunaluunniit allannguineq taamaappoq. Taamaammat nunatta aningaasaqarnera eqqarsaatigalugu eqqarsarluaqqinnaarluta aalajangiiumaarpoq. Naalakkersuisunngortoq Nivi Olsen, qujanaq aggersinnaagavit. Nunatsinni suliffissarsiortut ikileriaqqittut naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarutigaa. Suliffissarsiortut amerliartornerat unippoq. Qaammatit tallimat ingerlaneranni ukiup siulianut sanilliullugit suliffissarsiortut ikiliartormata. Siorna novembarimi nuna tamakkerlugu suliffissarsiortut 3685 nalunaarsorneqarsimasut ukioq manna novembarimi suliffissarsiortut 3473-iupput. Taakkunani illoqarfinni suliffissarsiortut 2013-imi novembarip qaammataani 2972-iupput. Ukioq mannalu novembarimi 2904-aallutik. Nunaqarfinnilu ukioq kingulleq novembarimi 713-iusut ukioq manna novembarimi 569-iupput. Nuna tamakkerlugu ukioq manna novembarimi suliffissarsiortut ukiup siulianut novembarimut sanilliutissagaanni 212-inik ikileriarput. Sisimiuni politiit angut 58-inik ukiulik ajunaarsimasutut naatsorsuutigalugu ujaasinertik unitsippaat. 58-inik ukiulik piniariaqatinilu Sisimiut avannaanut isortumut sisamanngormat decembarip aqqarngani piniariartillutik silarluliutitissimapput. Silarlulerneratalu kingunerisaanik angallatip kisaa uniartuulermat iluarsiniartillugu angut 58-inik ukiulik imaanut nakkarpoq kingornalu periarfeerulluni. Politiit qatserisartullu aqqartartui ikiorsiullugit ujaasineqaraluarpoq kinguneqanngitsumik. Inatsisartuni ataatsimiititaliani ilaasortat inuttalersorneqarneri aamma inissisiterput. Siulittaasussat sinniisussallu inissitereernerata kingorna paasinarsivoq kina kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasunngornersoq. Kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliaasimasup Naalakkersuisunut ilaasortaasimasut pillugit misissuisitsinera oqallisaaqisoq taamaalilluni suliareqqinneqartussanngorpoq. Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartippoq. Tamatumuuna ataatsimiititaliani siulittaasussanik sinniisussanillu qinersisoqarpoq. Demokraatineersoq Randi Vestergaard Evaldsen kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Ilaasortat katillugit tallimaapput sinniisullu aamma tallimaallutik. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami Jens Immanuelsen siulittaasutut ingerlaqqippoq. Ilaasortat katillugit arfineq-marluupput sinniisullu aamma arfineq-marluullutik. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuutit aammalu ilassutitut aningaasaliissutinut inatsisissatut siunnersuutit kiisalu akileraartarnermut inatsimmut allannguutissatut siunnersuutit tassani ataatsimiititaliamiit suliarineqartarput. Saniatigullu Naalakkersuisut aningaasaliissuteqarnissamik qinnuteqaataat suliarisarpaat. Nunatta karsiata akilerallartarsimasaanik naalakkersuisuusimasut arlallit qanigisaminnik angalaqateqartarsimanerat ilaatigut peqqutigalugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap misissuititsisimanera oqallisaaqisoq taamaalilluni eqqartorneqarsinnaaqqilerpoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasunngorputit, suliassat siullersuua? Tassa soorunalimi suliassat siullersaat ilagivaat taanna bankboksimi toqqoqqasup suliarinissaa. Qaqugu suliarissavisiuk? Aatsaat qanittumi inissipparput ataatsimiititaliaq inuttassaalu ikkussuullugit, suli oqaatigisinnaanngilarput qaqugu saqqummiunneqassanersoq, kisianni soorunalimi ilisimaarivarput inuiaqatittut utaqqigaat, uagut aamma siullersaallugu taanna soorunalimi suliarissavarput. Inatsisartuni ataatsimiititaliat 14-iusut inuttalersorneqarneri tamakkerlutik inissisiterput. Kommunit akornanni aappaagumut naligiissaarutaagallartussat Kommuneqarfik Sermersuumut 45 millioner koruuninik naleqariaannaavoq. Aningaasallu taakku Kommune Kujallermut Qaasuitsullu Kommunianut agguaanneqassapput. Kommunit akornanni 2015-imut naligiissaarutaagallartussaq Inatsisartut ullumi oqallisigaat. Naalakkersuisullu aalajangiissasut oqallinnermi aalajangiunneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuarlu 25 millioner koruuninik akiliinerussasoq KANUKOKA-miit siunnersuutigineqarpoq. Taakku saniatigut 20 millioner koruunit ukioq manna naligiissaarinermi ataasiarluni akiliutigineqartut ingerlaannaqquneqarput. Taamaalilluni kommuni 45 millioner koruuninik pilliuteqarneruleriaannaavoq. Taakkunannga Qaasuitsup Kommunianut 27 millioner koruunit, Kommune Kujallermullu 18 millioner koruunit agguaanneqarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Oqaatigineqareersutulli Naalakkersuisut aalajangiisussanngorput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum sammisaq pillugu pulaartigaarput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujan. Siullermik ukua KANUKOKA-p siunnersuutigisai isumaqataaffigaagit? Tassami Naalakkersuisut sinnerlugit Inatsisartunut saqqummiuppakka. Kisianni tassa ilisimaneqarpoq soorlu ukiarmi saqqummiunneqaqqaarmata Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tulliatut taakkua saqqummiunneqarmata akerliusupiloorujussuuvutit. Tassa. Sooruna allanngortikkisummat? Allanngortinngilara isumaga, taanna aamma takujuminaatsittarpara suminngaanniit pinngorsimanersoq. Uani isumaqatiginikuunngisara tassaavoq agguaanissami tunngaviusut. ersarlunneri. Kisianni tassunga oqarusuppunga massakkut periarfissatsialammik tunineqarpunga. Agguariaasissamik nutaamut kommuninut tamanut pitsaasumik pilersitsisoqarnissaannut. Taanna nuannaarutigisoq-pilussuuara. Tassa 9 millioniinnarnik, tassami isasalerlugu taamatut oqaraanni, nikingapput. Nikingassut taanna naammagigakku imaluunniit? Apeqqutaavallaanngilaq uanga suna naammagineriga. Una kommunit kattuffiata iluminni oqaloqatigiissutigeriarlugu naaperiutitut apuussaat taanna saqqummiuppara Inatsisartunut. Taava ullumi Inatsisartut akuersaarpaat. Tassa taanna tunngavigalugu uanga sulisussanngorpunga Naalakkersuisutut. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasaliinerunissaq tunngaviatigut isumaqatigaat, maannakkullu taakkua formalitetit imaluunniit tunngavilersuutit ersarissinneqarmata isumaqataalerputit. Ersarissitinneqanngillat, uanga periarfissaqalerpunga massakkut ukiumi nutaami 2015-imi una midlertidig udligningsordning, ila massakkuugallartoq atuuttussaagallartoq. Kisianni peqalertussaavugut atuutivilersussamik, ilumoortumik. Taassumalu angutsernissaata tungaanut tassa kommunit tamaasa oqaloqatigeqqinnaarlugit. Arlaatigut naapiffeqarsinnaanersoq taanna uanga suliassarilerpara, aamma qilanaarpunga kommunit akornanni qanoq isumaqatigiissitsiniarsarinissamut. Aamma ilaatigut imatut paasineqarsinnaasut nguatsiarput soorlu kommunimi imaluunniit Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullersortigigallarmat taanna pillugu allamik isumaqarputit taavalu Siumut naalakkersuisooqatigilerakku isummat allanngortippat Siumumi pisiarineqanngilasi Demokraatit? Naamik, paatsoorneruvoq taanna isumaqataanngissinnarlunga isumaqataalertunga. Suli isumaqataanngilanga tunngaviusunut taakkununnga. Taamaammat suliassaq ingerlanneqassaaq 2015-imi, 2016-imi atuutilersussamut. Pitsaasunik tunngavinnik. 15-imoortumik taanna uninngaffigeriarutsigu tassa taanna maannakkut qanoq pineqarmat. Tassa taamatut isikkoqartillugu isumaqataavutit. Oqarusuppunga kinaluunniit uangagaluarpat allagaluarpat ullut sisamat atorlugit kommunit sisamat isumaqatigiissinneqarsinnaanngillat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Nannut inoqarfinnut qaninngoortartut aatsaat taama amerlatigisut aallaallugit toqunneqartariaqarsimapput. Tamannalu silap pissusiata allanngoriartornerata malitsigaa. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmi WWF-imi Issittumi uumasulerisoq Charlotte Moshøj oqarpoq. Immap sikuata aakkiartorneratigut nannut sivisunerusumik nunamiittarput, sikumilu piniarniartarnerat sivikillilluni. Taamaalillunilu inoqarfiit nalinginnaasumiit qaninngorneqarnerusalersimallutik. Ukiup affaanut siullermut 46,7 millioner koruunit Akileraarut ilanngaatiginnagu KNI A/S-ip sinneqartoorutigai. Siornamut sanilliullugu 22,3 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnerulluni. Angusat pitsanngoriaateqarnerinut peqqutaaneruvoq aningaasartuutinik sukannernerusumik aqutsineq. Ukiup siulianut, tassa 2013 aamma 2014 affaani siullermi ingerlatsinermut 223 millioner koruunit atorneqarsimapput. Maannali 198 millioner koruunut appartinneqarsinnaasimallutik. Inuunermi aqqusaakkat ilaanni artornarsinnaasartut pinngitsoqaraata misigisarsimassavagut. Taamali misiginermi oqaatsit annikikkaluit atorlugit oqilisaasoqarsinnaasarpoq. Angutip quiasaarisartutut ilisarisimanerusatta Facebookimi allakkani katersorsinnarlugit atuaganngortippai. Piitannguaq Alaufesen naapipparput. Eqqarsaatissiissutikka. Taama ilisarisimavarput. Aamma nerserinninniannguaq toquararpaq. Atuakkiortutullu imminut taasinnaanngorpoq. Taamatut eqqarsaatissiisarninni ingerlaninni amerlasuut kammalaatigisakka Facebookikkut piumaffigisarsimavaannga saqqummersitseqqullugu. Inuunermi akersuuttariaqarnermik oqariartuutilinnik Facebookimi isummersuutini ukiut marluk ingerlaneranni allattakkani atuakkiatut Milik Poppelsen aqqutigalugu saqqummersippai. Inuuneq tassa illit, illit tassa inuuneq. Isumaqarama peqqinnartuusoq, inuttut tamatta eqqaasinneqartuartarnissatsinnik inuunermut akersuuttuartariaqarnitta nikallujaalluta ingerlannissaat. Inuup nakooqutaasa ilagaat inuunerisimasap aqqusaarsimasallu akuerinissaanut periarfissaqarneq. Piitannguaq Alaufesen taama ilaatigut oqariartuuteqarpoq. Inunnillu ikiorneqarusuttunik saaffigineqartarpoq. Isumassaannik tunisinnaavakka kisianni namminerpiaq aalajangersinnaavaat, imminnut tulluarsarlugit taakku oqaatsit uanga tunniussakka. Atuakkiortorlu ullumikkut ima eqqarsaatissiivoq. Asanninneq toqqississutissaavoq. Tassanissaaq imminut asanerup pilersitaanik ileqqorissuseq pilersarpoq. Qaqortumi kusanartuliortartut pingasut suliaminnik saqqummersitsileruttortut alakkarterpagut. Ualeq manna Qaqortumi katersugaasivik iserlugu kukkilattariarpalaaq. Oqaluasaarpalaaq. Qullugissaq. Sileraakkortulu oqummerpaa. Illarpalaarlu tusaaneqarsinnaapput. Suliaminik saqqummersitsisoq tuppallersimaarpoq. Maani periarfissamik tunineqariarama assorsuaq tulluukkama. Tuppallernaqaaq. Mona Rasmussen 70-ikkunnili. Kisianni tassa nunaqarfiliarusullunga nunaqarfiliarama. Nammineq kajumissutsiminik assigiinngitsunik suliaqartalerpoq. Aatsaat siullerpaamik saqqummersitsivoq. Tamassi tassa takutikkusutakka kiisami. Isertut tupaallattarput. Tassa eqqarsarpunga iserama arlaannik assassullaqqimmat takisassakka annermik tamakkununnga assassornermut tunnganerissasik. Ujamiliorlunga liverutiliorluarnerpunga. Saqqummersitsisup suliani oqaluttuarillattaavai. Aajuku ujaqqat umimmattali aajuna. Qarsortunuku nivinganermik. Anguninnguanik aamma sanasarnikuuvunga meeraaqqat. Aammami oqoramik. Takusaasullu takusartik kusageqaat. Kusanaat nuannerriisarama iserlugu aamma qalipaatit assigiinngitsut takullugit. Ilimaginngisanni isigara nuannerluni qalipaatiginnermik kusanaat. Tassalu Qanoruumiit sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigisatta ilaat. Taamaallutalu aamma ukiumi uani sapaatip akunneranut ataasiarluta nutaarsiassiisarnerput naanialissavarput. Juullisoorluarnissassinnik kissaappassi ukiumullu nutaamut iserluarisi.